құрметті өзімнің қараталым, шап, бауырларым, қадірлі құдалар, құрметті достарымыз. Жақын өмірден өтіп кеткен әкеміздің рухына арналған мына асымыз қабыл болсын. Әкеміз Юқұл ұлы Әбдікәрім Қаратамыр елінің тумасы, сол елдің асқар тауы. Өмірі жаңа біраз адамдар айтып кетті, мына бейнелерден де көріп жатсыз, өзінің уақытына сай өмірі ауыр болды. Жетім өсті әкеміз, сол туысқан ел арасында тәрбиеленіп жетіліп ер жетті. Жүрегі кең, жаны ақ, жайсан, мейірімі мол, ешқандай адамды ешқашан алаламаған, бәріне арқасында мына жүзінен нұры шашылып, күлкісі ойнап, сондай жылы кісі еді. Мына